Hola amigos de Facebook y de YouTube, yo soy Manuel, soy de MG Style, ya muchos me conocen. Pues aquí otra vez, ahora haciendo un reto que va a ser armar el cubo de Rubik 3x3 bajo del agua. Muchos dicen que es imposible y yo voy a demostrarles que no es, que es posible, ya que también voy a armar este en una segunda ronda, o sí, para sorprender a la gente. Yo ya había hecho un reto de los hielos con la sal, que un futuro lo van a ver porque lo voy a subir, ¿o no, Mike? Sí, te quedó la mano bien culera, no manches. Sí, parece que la tenían quemada, pero pronto lo van a ver. Por lo mientras vamos a este reto y ahorita me voy a cambiar y los veo al rato. Y bueno, ya estamos de regreso. Ahorita voy a revolver los cubos, perdón. Es que ahorita ando un poco nervioso porque como es mi primera vez, este no va a tener intentos. Y este por lo menos dos. No se manchen, es mi primer intento. Y bueno, enséñale las vergas. Mi alberca, güey. Tranquilo, bueno, los voy a revolver y bueno, lo que lo revuelvo, ¿tú crees que lo puedo hacer? Sí. Tú dime tu opinión de que si puedo o no. Yo digo que el primero. Yo digo que el primero sí lo armas. El segundo, ese que estás desarmando. No, Yo digo que ese no. hay muchos me traen la negativa porque es uno de 3 niveles y no puedo, pero sí puedo. Pues está bien de que los que no lo puedan armar digan que está difícil, pero no es cierto. A ver, si ahí va, Hombre al agua. Ah, no. Cubo al agua. cubo al agua. Siguiente cubo al agua. No tiene que ser un poco más revuelto porque si no va a estar difícil. Y bueno, ahora voy a empezar con este. Suerte. Cámara, primo. A ver. Como pueden ver, no está sacando su cabeza. Está concentrado el vato, Le tendría que poner un poquito de música de Julián Álvarez para que se concentrara más. Pero sí pudo. Como pueden ver. Aquí está, sí se pudo grabar bien el cubo. Y ahora va este cubo. Deseame suerte porque sí está difícil. Yo pensaba que no, pero sí. Ahí voy. Cámara, A ver, déjamelo ver porque. miren. Ok, mami, creo que ya. A ver. No le hagas emoción. Una, 2. 3. ¿Creen que pueda? Es un cubo más difícil, de 6 caras. Tiene 2 oportunidades, como habíamos quedado, con este cubo. ¿Será? ¿Se le falta el oxígeno? No. Todo bien. Y ya se tardó, ya está muy presionado. Está a nada de armar el cubo. ¿Ya? Como pueden ver, ahorita me ahogué porque me tragué agua y no pude hacerlo. Pero ahorita ya lo voy a hacer. Ya va mi segunda oportunidad. Y la última. Y la última. Ahorita no, ya lo hice otra vez. Ahorita. Ahí voy. Una, dos. Otra vez deseame suerte porque no necesito suerte. Suerte, primo. Una, 2. 2, 3. ¿Sí lo arma? ¿Sí lo arma? ¿Ustedes qué dicen, amigos? Por eso decía que música de Julián Álvarez, pero pues no quiso. ¿Sí creen? Lo armó. Ahí está, en vivo y en directo. Lo armó, señor. Ahí está. Si es posible, si lo puede. Y bueno, como pudieron ver, si se puede. Hubo una ocasión donde me ahogué, pero no importa. Entonces para ustedes y sea mi primer reto. Ahora di algo.
Y bueno, espero que le den like y comenten el video porque costó un poquito hacerlo. Y nos vemos hasta la próxima. Hasta luego.